«Пейзажи Севера» галереяын воссис Чернобыльса неминучалы сиӧм выставка. Снимок, казьтылӧм, кывбур да документъяс сетӧны позянлун унджыктор тӧдмавны сійӧ кадся геройяс йылысь. Собирали новые материалы, появились новые экспонаты. Сюрисны содтӧд документъяс, выль экспонатъяс. Таысь выставкаыс лоис, позьӧ шуны, ловъяӧн. Ӧд ми мунім наука дорысь да зілим унджыктор висьтавны йӧз йывсьыс, кодъяс пуктісны ассьыныс юрсӧ, медым бырӧдны тайӧ неминучасӧ. Тайӧ уджас ассьыныс пайсӧ пуктісны и миян землякъяс. Апрель 26-ӧд лунӧ неминучалы тырас 37 во. Комиысь бырӧдны сійӧс муніс 2,5 сюрс морт. Управление культуры со своей стороны старается все максимально сделать. Ми зілям вӧчны ставсӧ, медым ӧнія том йӧз эз вунӧдчыны тайӧ неминуча йывсьыс. Ӧд уна миян земляк воштісны сэні дзоньвидзалунсӧ, медым бырӧдны сійӧс. Ме думысь, колӧ унджык висьтавны сійӧ сьӧкыд кад йывсьыс. Медводдзаяс лыдын выставкакӧд тӧдмасясны том йӧз. Апрель помӧдз кыкысь вежоннас галереяӧ кутасны волывлыны школаын велӧдчысьяс.